Nyob zoo txog cov me phooj ywg sawv daws, mas hnub no kuv yuav hais li no tuaj rau nej sawv daws na, nej kuv yog txhawb kuv cov dab neeg ua ntu zus, kuv zoo siab kawg rau nej sawv daws na. Nej yeej caum kuv cov dab neeg ua ntu zus mas hnub no kuv yuav piav txog yawg Faiv Ntaj thiab Phas Nyas nkawd txiv nkawd niam lawv txiv hu li cas, mas kuv yuav piav tuaj rau nej sawv daws mloog. Mas phaum neeg tom qab no nej tsis paub lawv niam lawv txiv, lawv pog lawv yawg lawv keeb kwm, mas kuv yuav piav tuaj rau nej sawv daws txheej tiam 21 no nej mloog na, ho cov pog cov yawg tuag tag lawm na, mas kuv thiaj li muab kuv txiv tau tham rau kuv hais tias thaum ntawd kuv txiv lawv nyob lub zos Looj Hej kiag thiab ces lawv piav li no na. Yawg Phais Ntaj txiv lub npe mas hu ua, thaum lub npe hluas mas hu ua Yob. Tom qab no yuav poj niam ces thiaj li muab hu Npliaj Yob, thiaj hu Npliaj Yob Kiab Toom no na. Ces Fab Kis lawv tuaj ces lawv thiaj li muab tsa ua ib tug Kiab Toom no na, ces thiaj hu tias Lauj Npliaj Yob Kiab Toom. Ces txawm nws yug tau plaub leeg tub na. Tus thib ib mas lub npe mas hu ua yawg Nkaj Mas, hu ua Nkaj Mas no. Tus thib ob yog Faiv Ntaj, tus thib peb yog Nyiaj Vwm, tus thib plaub yog hu ua Vaj no na, hu ua Vaj no. Ho yawg cov ntxhais mas tus thib ib mas lub npe mas hu ua Vaj, hu ua Vaj. Tus thib ob mas lub npe mas hu ua Ntxiav. Tus thib peb mas lub npe hu ua Choo. Yog muaj txog peb plaub tug ntxhais thiab na, mas kuv ntau kuv tsis piav tsis tag na. Ces ua thaum ntawd ces nws cov ntxhais loj thiab cov tub loj tag ces ho Phas Nyas tus tuaj yuav tus Ntxiav ntawd mas yog Phas Nyas txiv na, Phas Nyas txiv mas lub npe hu ua Foom. Tom qab no ces ho yuav Faiv Ntaj tus muam yog Kiab Toom tus ntxhais ntawd ces thiaj muab tis lub npe hu ua Lis Foom. Ces lub npe Fab Kis tuaj tis mas hu ua Phub Nyuab Lis Foom no na. Mas nws txiv lub npe nom Fab Kis tis mas hu ua Phub Nyuab. Ces thiaj li tau tuaj yuav lauj, ces Faiv Ntaj thiab Phas Nyas lawv mas yog Phas Nyas dab laug mas yog Faiv Ntaj na, yog Faiv Ntaj. Pawg tom qab no ces loj tuaj lauj, ces tus yog nyob nyob tom qab no ces yawg tus phub yawg Kiab Toom no mas tus toj xeem nyob Looj Hej no mas, nyob lub Looj Hej no mas yog Faiv Ntaj lawv cov kwv tij tus tij laug lub npe hu ua Ntxoov Mas no, ces muab tis rau tus toj xeem ces muab rau yawg Ntxoov Mas no ua. Ces tom qab no yawg Kiab Toom lawv yeej ua neej zoo zoo, Fab Kis lawv mas hais tias tus Kiab Toom no mas yus tsis paub na, peb yawg Npliaj Kaub mas thiaj li pom, kuv txiv lawv thiaj pom mas tus yawg Kiab Toom no mas zoo nraug no na, tus loj siab zoo nkaus tus Fab Kis ntag. Tus yawg Kiab Toom no mas muaj hwj chim muaj hwj chim kawg kiag na. Ces lawv hais tias yawg Kiab Toom no mas yeej yug ib co maum nees thiab ib co txiv nees mas sawv ntxov kiag ces yawg Kiab Toom yeej cab kiag cov maum nees thiab cov txiv nees tuaj mus sib tshov tuaj mus tso nce nram tiaj ces lawv hais mas, yawg txiv lawv hais mas, yawg tso nees ces yawg Kiab Toom cov ntxhais muaj peb plaub tug tib co hluas nkauj rog xwb ces tuaj ev dej ces ntsia cov nees sib tshov sib tsoob ces xav dhau hwv ces cia li zaum zawv zuav cia li ev tsis tau thoob dej ces cia li zaum zawv zuav mas ntsia mas ntshe hais tias yog lub me paum tawv dhau xav sib ua ces ua cas Ib chim ces lub me thaum ntawd tseem hnav Hmoob xwb thiab lauj. Lub me hlwb ris mas ntub tib daim luaj nkaus ib xib no mas, paum tawv tawv paum los kua ces xav tshaj plaws no. Lawv hais Kiab Toom cov ntxhais mas, Kiab Toom mas nej tso tag kis tso neeg sib tshov es tso taw yuav me nyuam nees na mas lawv piav li ntawd na. Ces tom qab no ces Kiab Toom ua nom laus laus lawm ces Kiab Toom tus ntxhais lub npe mas ua tus ntxhais nrab mas lub npe hu ua Choo. Ces thiaj li tau yuav ib tug txiv na, tus txiv lub npe hu ua Paj Cawv no, yuav txiv rau sab Nyab Laj teb lub zos Mus Loos. Ces yawg Kiab Toom tuag lauj, ces yawg tus ntxhais thiaj li tau quaj quaj leej txiv. Ces thaum ntawd tuag ces cov ntawd tsis muab zwm hauv hleb, tseem muab dai rau pem tus hauv plag xwb na. Ces yawg tus ntxhais quaj quaj ces yawg tus ntxhais txawm muab tau ib qais plaub hau ntsaws rau leej txiv qhov tso hais tias, Txiv, kuv nco koj tag npaum li, kuv hlub hlub koj. Koj tuag ces koj los tos kuv mus kuv txiv. Quaj quaj ces txawm rov qab los ces thiaj li muab yawg Kiab Toom no coj mus faus lauj. Faus tag ces ua cas rov qab los tau ib lub li. Tus niam Paj Cawv ntawd mas mob mob lauj, mob mob ces ua cas ces thiaj li ua thaj neeb saib no hais tias, Hais no rau koj lawm, koj mob mas koj muaj ib qho khoom lawm mas dab tuag qaim tau koj tus ntsuj tus plig lawm mas koj thiaj li mob mob lawm. Ces tus niam thiaj li hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv lauj, kuv yawm txiv, kuv nco nco kuv yawm txiv quaj quaj ces kuv txawm tu tau ib qais plaub hau ces txawm muab ntsaws rau kuv txiv lub qhov tso lawm lauj, ntshe yog qhov ntawd lauj no ces tus vauv lawm mas tuaj pab teb chaws Nyab Laj tuaj mus Loos tuaj ntag ces nyob pem Looj Hej, muab faus rau pem Looj Hej lawm. Ces tus vauv mas tuaj ces tuaj mus khawb tsaus ntuj xwb na, tuaj mus nyiag khawb tsaus ntuj xwb ces txawm muab qhib pho txhab txiv tiag tib tug tsis lwj no na, tib tug dawb paug ntsej muag liab ploog ntshav khiav yeev ntag lauj. Ces nws cia li muab tshab txiv tiag qhib pho mus xyuas ces cav tsis lwj. Ces muab kiag lub qhov tso tsa hlo ces muab kiag tau qais plaub hau lawm lauj. Ces twb tau li ob hnub ces lawv cov niag tuaj mus yos ua si, tuaj mus yos ces thiaj li pom yawg Kiab Toom ntawd lub ntxa qhib, thiaj li mam mus xyuas no, muab lub nyom phab txiv tiag ntawd qhib ces tib tug. Ces thiaj li mam los hais cov tub lauj, mam mus xyuas ces ua cas leej twg tus tub sab twg tuaj muab nws txiv lub ntxa dawj, muab nws txiv ces tus ntsej muag twb xiav kiag lawm na, ntsej muag twb xiav kiag ces lawv thiaj li mam rov qab muab faus rau, mam rov qab tua ib tug nyuj ua ib thaj neeb kho tag lub ntxa na mas yog tus yawm yij ntawd, tus vauv ntawd txhob tuaj khawb lub ntxa ntawd, txhob tuaj muab nyom mas tej yawg Faj Ntaj lawv tseem yuav tau ua nom loj zog thiab na. Tiam sis twb ho muab lub ntxa khawb lawm thiab ces cia li ces lawv xwj lauj, xwj hais tias tus tub sab twg ne yuav mus khawb lawv txiv lub ntxa ces yeej tsis paub tias xyov yog leej twg na, rau qhov tias tus vauv los lawv nyob lawv teb chaws Nyab Laj pawg teb chaws Mus Loos thiab ces tsis paub lauj, ces cia li kav liam na, cia li tsum li os. Ces tom qab no na, tus Lis Foom, phuj nyuab Lis Foom no ces tus toj xeem ces txawm muab rau Faiv Ntaj tus tij laug Ntxoov Mas no ua ntag lauj. Ces tus yawm yij ntawd lauj, tuaj mus txeeb tus dab laug tus muab nyiaj xiab Fab Kis ces tuaj mus txeeb tus dab laug tus toj xeem ntag lauj. Ces txeeb rau ces Faiv Ntaj lawv chim siab heev ces lawv thiaj li tau tso dab tom tus Lis Foom. pub nyuab li poom phas nyas lawv txiv ntag lauj, siab phem kawg lauj. Yus tus dab laug kiag ntag lauj es yus tseem muaj peev xwm hais tias yuav txeeb tus dab laug tus toj xeem ua ces lawv thiaj li ntiav neeg tso dab ces yawg Lis Foom ntawd caij ib tug nees mus txog tom kev ces lawv txiav ua ntaj riam, txiav ntaj riam xwb na, lawv ua npos fais txiav caj dab xwb ces Lis Foom ces yawg Phuj Nyuab ntawd mas yug tau peb tug tub, plaub tug tub na. Kuv ho mam piav cov tub rau nej mloog na. Yawg Phuj Nyuab Lis Foom ntawd ces yug tau thawj tug, tus tub hlob lub npe mas hu ua Paj Zeb, tus thib ob mas lub npe mas hu ua yawg Toj Xeem Txos na, Toj Xeem Txos, tus thib ob yog Toj Xeem Txos. Tus thib peb mas yog Phas Nyas ntag na, Phas Nyas Npis ntag lauj. Tus thib plaub yog Tub Liab, Pub Thias Tub Liab. Tus thib tsib ces yog Tub Ntxawg ntag. Ces mas cov muam mas kuv tsis paub li, xyov yus puas muaj ntxhais thiab kuv tsis paub thiab. Ces tom qab no yawg thiaj li txeeb yawg tus dab laug, tus nom ntag lauj, txeeb yawg tus toj xeem lauj. Ces ua ua ces Phas Nyas lawv chim thiab ces yawg Txoov Tub lawv chim. Tus dab laug ua nom ntawd mas hu ua Txoov Tub no ne, hu ua Txoov Tub. Ces lawv chim lauj, ces lawv thiaj li ntiav neeg tuaj tua yawg Lis Foom, yawg tua tus yawm yij ntag lauj. Tab tom caij nees mus txog tom kev ces lawv txiav ntaj dab ntag lauj, ces ntiav nplog tso dab tom tua ntag ces caij tus nees txog pem tom kev no ces lawv thiaj li xuv ntaj dab txiav npos fas txiav ntag, teb caj dab poob nthav tus nees ces ub tuag lauj. Ces lawv thiaj li muab coj los ua dab ua qhua mas yawg Phuj Nyuab Lis Foom ntawd mas lub ntxa na, piav rau nej sawv daws, lub ntxa ces lawv coj tuaj faus rau ntawm qaum pob kheb lawm pem lub pob tsuas pob kheb ntag na. Mas yawg Kiab Toom lub ntxa mas ho faus rau Looj Hej, ho yawg Phuj Nyuab Lis Foom, yawg Phas Nyas txiv mas ho tuaj coj tuaj faus rau pawg tom pob kheb na. Mas kuv yeej paub li no ntag ces faus rau pob kheb. Ces ho muab kiag yawg tus tub Paj Zeb ntawd, Phas Nyas, yawg Kiab Lis Foom ntawd tus tub, tus tub hlob lauj, los ua kiag tus toj xeem kiag thiab ntag lauj. Ces lawv rov qab tso npos fas tuaj teb tus tub hlob ntawd tuag kiag thiab lauj. Ces tus Phas Nyas mas tsis tau muaj poj niam lauj, ces teb tus tij laug tuag kiag lauj. Ces thiaj li hais tias, Phas Nyas chim thiab ces tsov tom no, cia kuv sim ua kiag thiab soj. Ces thiaj li muab Paj Zeb, yawg Phas Nyas mas yeej yuav niam tij xwb na, yawg yeej yuav kiag yawg tus niam tij Paj Zeb ntag na. Ces yuav kiag yawg tus niam tij Paj Zeb ntag ces Phas Nyas thiaj li sim cia kuv sim ua soj, Phas Nyas ua kiag tus toj xeem ntawd thiab ntag lauj. Ces ntshe Phas Nyas no mas luag yeej muaj hwj chim muaj hwv xyeej loj ces lawv tua npaum li cas tso npos fas tso nyuj ciab, nyuj tooj nyuj hlau tuaj tua tsis laib Phas Nyas lawm ntag na. Ces koj ntshai ces Phas Nyas ces ntshe nws muaj txuj thiab ces nws muaj hwj huaj loj thiab ces lawv tuaj tso nyuj ciab nyuj ncau tua npos fas los tuaj txiav tsis tau Phas Nyas tuag na. Ces Phas Nyas thiaj li tau ua Phas Nyas lawm thiaj tau ua ib tug toj xeem. Ces tom qab no ces lawv hais tias Phas Nyas ntshe tus niam Paj Zeb no yeej ntshe zoo nkauj heev thiab lauj. Ces thiaj hais rau Phas Nyas tias, yog koj kam no ces cia muab koj tus poj niam no rau kuv deev lauj. Ces Phas Nyas thiaj li tau muab Phas Nyas tus poj niam Nkaj Zeb no ntshe yeej zoo nkauj thiab ces thiaj li Muab rau Phab Kis deev ib npaj thaj kus mus xes ntag lauj, deev ib npaj tag ces cia li muaj kiag ib tug tub. Ces tus tub ntawd, phas nyas tus tub ntawd mas muab hu ua Xis Nplooj no na, ces tom qab no kuv yeej pom kiag tib tug dawb dawb zoo nkaus tus Phab Kis ntag na. Thaum nyob Looj Ceeb ces kuv yeej pom lawv tias Xis Nplooj no ces yeej tus dawb dawb zoo nkaus tus Phab Kis ntag na, Xis Nplooj. Ces tom qab no lauj, ces phas nyas lawv nom thiaj li muab ua phas nyas npis ua pub thiab, thiaj ua pub thiab lawm os, ces thiaj li muab tus toj xeem ntawd rau toj xeem txo na, muab rau toj xeem txo nkawd ob niam txiv ces lawv hais mas toj xeem txo mas hmoov phem heev lawm, mus rho peb zaug ntawd mas toj xeem txo mas hmoov phem phem txom txom nyem no na. Tiam sis phas nyas thiaj li tau muab phas nyas tus toj xeem rau toj xeem tau txo ntawd ua na. Ces thaum ntawd Phab Kis sau sau se, sau nyiaj sau yeeb ces sau sau se ces toj xeem ua tus sau se ces toj xeem txo thiaj li kees neeg tuaj sau se lauj. Ces sau yeeb lauj, tus ho muaj nyiaj ces sau nyiaj, tsis muaj sau yeeb lauj. Ces nws yeej ntiav cov neeg ev yeeb mus rau pem Looj Hej mas lawv hais tias toj xeem txo mas cov muaj nyiaj ces muab nyiaj, cov tsis muaj ces muab yeeb, ces ntiav kees neeg ev nyiaj ev yeeb mus rau pem toj xeem txo. Ces ob niam txiv mas lawv hais mas haus yeeb loj tiag tiag lauj. Tsib lag yeeb, haus ib npaj mas tas tsib lag yeeb na, mas lawv haus os cov yias yeeb mas cov lub yias mas loj loj luaj nkaus lub niag tais loj loj mas haus ib npaj mas ib choj yeeb, ib npaj ib choj yeeb ces lawv hais tias ob niam txiv ntawd mas haus cov yeeb mas tuaj sau mas tsis paub hais lauj, nyob hauv lub qab txag mas tej niag pas tsw qab ntxiag ho nyob tom ib hoob niag ib hoob tsev tod mas yeeb mas ntau li ntau mas npaum tej pas niag quav nyuj quav twm mas pawg lug tsw iab khwb khoob xwb na, lawv hais os. Ces toj xeem txo ntiav tus niam ntiav plaub leeg lawm. Ces tus niam los txwv txwv ces tus niam toj xeem txo no mas yeej yog ib tug zoo nkauj thiab ces toj xeem txo thiaj li muab txwv quav yeeb. Ces ob tug yeej quav yeeb ib yam mas haus ib pluag mas tas tsib lag no lawv hais. Ces thaum ntawd ntaus cov kub lub mas yog kav tuam txhab, yog kub lub Suav xwb kav tuam txhab mas ntaus tej tawb mas tej khawv mas luaj nkaus quav tshis ntag. Ces nws pw ob niam txiv mas ib leeg ib lub txaj ces pw nruab nrab. Ces tus haus toj xeem txo mas nws pw nruab nrab ces ib tug ntaus yeeb sab tom no ib tug ntaus sab tod, ces ntaus cuaj khawv cuaj khawv, ces cuaj tug yeeb tseeb. Ces thaum twg nws nqus los nqus nrov zawg tseg zawg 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 nrov teg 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 mas ncho pa lug mas tej ib tawb mas luaj quav tshis ces pw cov ceg cov mas thaum nqus mas noob qes mas nkaum zog nkaum zog xwb lauj. Nqus nqus tas cuaj khawv ntawd tag nrho ces tus tib khawv nrab qaum ces tig feeb kiag los rau tus sab tom no ces nqus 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 noob qes nkaum tas li mas ho tus niam los nqus nqus mas paum nkaum tas li thiab na. Ces niaj hnub haus ces cov neeg tuaj ntaus yeeb rau nkawd ob niam txiv haus mas tsis paub hais, nkawd haus cov swm xwb na ces cov quav yeeb thawj tom teb cov nplaum ntxias tsw qab zib ntxias nplaum ntxias ces cov tuaj ntaus mas tsis paub hais lauj. Tej niag txwm nqa mus tsev ces lawv tseem nqa coj mus muag ib tom tseem tau nyiaj thiab na, cov niag quav yeeb ntaus yeeb rau nkawd ob niam txiv haus mas muaj nyiaj tiag tiag lauj. Ces nyiaj mas tsis paub hais tsheej txhab nyiaj thiab lauj, sau luag cov nyiaj choj lauj, nyiaj npib lauj, nyiaj ham cheeb lauj, ntau li ntau ces nws hais li no, toj xeem txo, lawv hais li no na, ces thaum ntawd yawg muab yawg cov nyiaj coj mus faus rau ib qho, coj mus faus ces loos ces nrhiav tsis tau cov nyiaj thiab lauj. Ces thiaj li kom yawg cov kwv tij nyob pawg nram lub zos Phuam Mos tuaj mus khawb pab khawb yawg cov nyiaj xyov rau qhov twg lawm tsis pom thiab. Ces ua li hais qhov niag no mas yawg kuv niag tij laug tus yawm txiv kiag, lub yawm txiv lub npe hu ua Zam Nplooj no, nws thiaj li lawv pab kwv tij tuaj mus khawb ces nws hais tias, tsis txawj khawb tias khawb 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 ces twb tso tseg los mus noj su tso lauj no ces nws txawm khawb nrov, nws txawm yog tus laj qab tseem khawb kawg ces khawb nrov nreeb no xyuas zoj, cas khawb kiag tau hub nyiaj, hub nyiaj ntawd loj li ntshe muaj txog 400 choj, hub loj loj ntag li. Nws txawm tias, Hais, cov nyiaj nyob qhov no lauj. Ces lawv mam los lawm ntag, lawv los khiav, yog nyob qhov no ces khawb tau ces nws thiaj hais tias, khawb tau ces, Zam Nplooj, koj khawb tau los? Tau lawm. Ces nqa cov nyiaj lawm tas ces muab tib thooj quav yeeb, nws hais tias muab tib thooj puas tsuab yeeb, thooj ntawd los yeeb luaj nkaus lub nrig tias, Zam Nplooj, koj nqa qhov no coj mus theeb. Ces tsis muab qhov nyiaj los tsis muab yeeb los tseem muab tib thooj ntawd los yeeb los rau yawg xwb mas yawg chim chim, yawg tias, Tas tseeb lauj, kuv paub hais tias zoo li no mas kuv tsis txhob qhia kiag na, tsaus ntuj kuv mam khawb. Tiam sis yus xav tias yog kwv yog tij ces yus thiaj li qhia na, ua cas tsis muab lam muab nyuag choj los lam muab nyuag qho yeeb es tseem muab tib thooj ntawd los yeeb lub nrig rau yus xwb mas yawg chim chim kawg no na. Yawg hais rau, yawg hais li ntawd na rau yawg niag vauv. Ces tom qab no ces yawg hais, yog muaj nyiaj ntau thiab ces yawg thiaj tham tham hais tias, Naj mav tsis ntws nce toj mas zeb tsis tawg paj, tsua tsis txi txiv mas tus tau xeem tau yeej pluag tsis tau ib sim neej li no na. Yawg hais, nws khav kawg kiag li. Ces yawg hais tias muaj nyiaj ntau dhau lawm ces yawg cov nyiaj yeej txaus nyob hoom thauj no. Yawg hais, ces muaj ib zaug na, muaj ib tug laus pav Suav nyob Thaib teb, nyob pawg Thaib teb tuaj ces txawm lav yawg cov yeeb coj mus muag tag, tso mam them nkawd no ces rau tub ntxawg thiab toj xeem txos thiab phas nyas lawm. Ces lav nkawd cov yeeb lauj, xyov nws yuav muaj nws pes tsawg, lav tag cov yeeb coj mus tau ib xyoos. Ces tsis pom xa tuaj lauj, ces phas nyas thiab tub ntxawg thiab toj xeem txos lawv qab mus ntag. Txog ntawd tus laus pav Suav lub tsev ces txawm hais tias, Yawg thaub laus pav ne? Ces tus tub qhe thiaj hais tias, nws twb paub tias lawv tuaj no na, ces nws yeej nkaus hlo ib rab phom yaj phom ces rau kiag saum lub tsev ob sab ces thaum ntawd ces mus los yus tsis muaj tub rog ne, tsis muaj tub ceev xwm ces yus tib pab niag ntawd mus ces hais li no rau nej na, yawg laus pav mas yawg mus nce rau saud lawm na. Yog hais tias nej tsis xav tuag ces kom nej rov qab, ho yog nej xav tuag ces kom nej nce mus saud ces nws muab nej tua kom nej tuag tas no ces, hu, yus los tsis muaj tub rog thiab lauj, ces yus tib pab niag tsis muaj dab tsi ces kav liam lauj. Ces cia yus rov qab los mus tsev lawm ces lawv pab niag ntawd ces ua siab pluag npaj ntawd lawm na. Ho yawg cov nyiaj los ntau ntau thiab ces yawg muab hu ob peb hub qhov ob peb hub qhov ces yawg khawb tsis tau yawg cov nyiaj ntawd lauj. Ces tom qab no ces lawv nyob Looj Hej na ces lawv ua ua phas nyas, lawv ua ua rog ces phas nyas ces yawg Faiv Ntaj lawv chim siab ces lawv thiaj li khiav mus sab Nyab Laj teb os. Ces phas nyas yawg Faiv Ntaj lawv mus ua Nyab Laj, tuaj Nyab Laj tos, ho phas nyas lawv ces thiaj li tuaj Fab Kis tos. Thaum ntawd mas nais phoo tsis tau ua rog lawm, lawv hais thaum ntawd nais phoo tsis tau ua rog na. Ces cov tus Vaj Kiab Toom, tus Vaj ntawd mas yeej coj ib co Nyab Laj tuaj tua phas nyas ntawd ntawm lub nroog Looj Hej Khaib Phaj Nias ntawd na. Ces yeej tab ib lub khaib dawb rau ntawm khab phab nias khaib Fab Kis rau ntawd ces tus Vaj Kiab Toom ntawd thiaj li tau nrog cov Nyab Laj tuaj tua ntawm lub khaib phab nias Looj Hej ntawd ces thiaj tua raug tus Vaj Kiab Toom ntawd tuag ntawd lawm na, mas lawv hais li ntawd. Ces tus Vaj Kiab Toom thiaj tuag ces puag tom qab no ces lawv thiaj li mas ua rog ces ua rog ces tua sib tua ces lawv thiaj li khiav los rau nyob pem xeev ntus ces Nyab Laj ho tuaj tua pem xeev thiab lauj, ces lawv thiaj li mas khiav los rau Looj Ceeb no. Los nyob Looj Ceeb no na ces kuv yeej pom yawg Phas Nyas los kuv yeej pom na, yawg Toj Xeem Txos mas yeej nyob Looj Ceeb kuv pom kiag, yeej yog tib tug dawb dawb me me zoo nraug na. Toj Xeem Txos nyuag me ho tsis rog li Phas Nyas. Phas Nyas mas kuv pom tib tug loj loj rog rog mas plab zam zis xwb. Ho Phas Nyas Tub Ntxawg mas Tub Liab mas kuv tsis tau pom. Tub Liab mas yeej ua pub thiab ces Tub Liab mas ho haub yeeb thiab na, lawv hais kuv tsis tau pom Tub Liab. Ho Tub Ntxawg mas yeej yog ib tug zoo nraug npaum li tus Fab Kis na, muaj cag nroo dawb paug. Kuv yeej tuaj pom nyob Looj Ceeb thiab. Ho tus Toj Xeem Txos no mas thaum ntawd ces kuv nyob Looj Ceeb ces kuv yeej pom tias Toj Xeem Txos, thaum ntawd Toj Xeem Txos twb muaj 80 tawm xyoo lawm na, tab sis tus quav quav yeeb me me daj ntseg li. Ces lawv hais tias tus no yog Toj Xeem Txos thaum nyob Looj Hej mas tus khuj hij mas sau sawv daws tej yeeb, khuj hij teb noj teb noj chaw ntag, mas Toj Xeem Txos yog tus no ntag. Ces lawv hais, tseem mus thov nyiaj nram nais phoo mas tias, yog loj lauj, thov koj qho nyiaj siv lauj, txom nyem heev ces tseem mus pe nais phoo ho. Tseem mus pe nais phoo ces nais phoo mam muab nyiaj rau nws coj mus yuav yeeb haus. Ho tuaj mus thov cov nom ntag, cov thab ham tias, me tub, thov koj ib qho nyiaj coj mus yuav ib pob luam yeeb. Thov ib qho nyiaj ces nws hais, lawv muab ib ob puas rau, ib ob puas no tau na, koj yuav luam yeeb mas mus yuav luam yeeb ces yuav ib xoo xwb tsis tau ho, ib tug ntag ho. Ho yeej yuav ces yog niag thaum ub luag yog ua nom ua tswv thiab ces koj thov ib zaug ces koj yuav tsum tau yuav ib zaug mas ib tug rau yawg haus na. Ho thov nyiaj mas muaj txog, thaum ntawd nyiaj tseem kim kim na, 10 phav mas yeej ntau ib choj nyiaj lawm thaum ntawd na. Ces lawv muab li ib ob puas rau, tsis tau ho, 10 phav ho thiaj li tau kuv yuav no ces cov nom mas lawv mas ntxub niag Toj Xeem Txos quav yeeb ntawd tshaj plaws. Thaum nyob ua Toj Xeem mas muaj muaj plhu muaj muaj nyiaj thiab mas koj hais lus mas lawv hais lus mas teb ntawm qhov ntswg rau koj xwb lauj. Niag Toj Xeem Txos ntawd mas khib oob tshaj plaws na, lawv mas ntxub ntxub niag Toj Xeem Txos ntawd. Ces tom qab no na ces lawv thiaj li 75 ntawd ces Vaj Pov lawv thiaj li tawg teb chaws tag mus rau tim Thaib lawm ces Phas Nyas ces lawv pab kwv tij Hmoob Lis ntawd mas lawv tsis khiav na. Ces Phas Nyas Npis ces yeej tuaj txog ntawm peb ces lawv tias, yawg Vaj Pov hais tias kom Phas Nyas tub ntxawg, Phas Nyas tus tub mas tus ntxhais mas yawg Vaj Pov tus tub mas tau yuav yawg tub ntxawg Phas Nyas ntawd tus kwv, tub ntxawg ntawd tus ntxhais na, yawg tus tub Paj Txoov, Vam Txoov ntawd na, yog yuav yawg tub ntxawg ntawd, Phas Nyas tus kwv, tub ntxawg ntawd tus ntxhais ntag na, ces rov qab los mus yuav ua poj cuag yawg Cua thiab. Ces yawg, lawv thiaj hais tias, nais phoo thiaj tias, Au, Phas Nyas, peb mus Mes Kas lawm, mus lawm. Yawg, nej mus nej os, kuv yog ib tug lab thab npas Paj Xoom mas kuv tsis mus, Nyab Laj tuaj los Nyab Laj yeej tsis tua kuv. Au, mus ho yus muaj txim lawm. Ces nws tias, kuv tsis mus, txawm Nyab Laj tuaj los Nplog tuaj los kuv yeej ua kuv nom lab thab npas Paj Xoom no ces lawv yeej tsis muab kuv Tua li os. Ces hub npaj ntawd ces nyab laj thiaj li tuaj ntag lauj. Nyab laj thiaj li tuaj ces thiaj li cab yawg Phas Nyas lawv thiab, cab yawg Phas Nyas lawv thiab ntes huab tais lawv coj mus kaw rau pawg Mus Vas Xais lawm na. Ces thiaj li pom Fais Ntaj li thiaj li tuaj mus xyuas Phas Nyas rau Mus Vas Xais ces Phas Nyas thiaj li hais rau tias, Ob, dab laug Fais Ntaj lauj, txom nyem zaum no dab, dab laug lauj, tub txom nyem. Ces Fais Ntaj thiaj tias, Tub, kuv caum tus twj kum no mas kuv caum tau 30 tawm xyoo no, kuv caum tus twj kum no xwb. Ces npaj no ces kuv caum tau tus twj kum no lawm ces kuv coj tus twj kum no los kaw qhov no lawm xwb ho tub. Mas vim yog hais tias thaum muaj koj ntag nej cov txeeb kuv tij laug tus toj xeem ntag es peb nim ua tsov ua rog laus li no, caum caum npaj no ces muaj kev npam ne. Koj txeeb kuv tij laug peb tus toj xeem ces zaum no ces ntes tau ob tug nyuag twj kum ob yag txha no lawm ces cia niag twj kum nyob nyob qhov no kaw lub nkuaj no ntag los tub. Tom qab no ces yawg Phas Nyas thiaj li hais mas yawg Phas Nyas thiaj li mus niaj thiab yawg huab tais lawv mas niaj hnub mus hov riam hov txuas xwb lauj. Ces hov riam hov txuas rau cov tub mab cov kaus maj kuas ntawd mus ua teb lauj. Ces lawv hais tias, Phas Nyas, koj niag ruaj ruaj plab zais li ko, koj noj teb noj chaw noj niam txiv laj mej pej xeem thiab koj niag plab rau rau zais zais no na. Tsov tom qias neeg lawv nto quav ncaug rau Phas Nyas lub taub hau ces, Cov tub me nyuam, thaum kuv niam noj teb noj chaw noj noj nyiaj kuv plab rau rau loj, nws yuav nto quav ncaug nto kav liam lauj no ces Phas Nyas thiab huab tais nkawd thiaj li pom huab tais ces lawv cov ntawd mas lawv cov mus kaw rau Phas Nyas lawv mus Xas Vas Nas lawv thiaj pom huab tais laus laus ces huab tais tsis muaj hniav noj dab tsi lauj. Tias, Huab tais lauj, yog thaum nyob koj ua nom huab tais nyob Luam Phab Npas mas tau tau zoo niam noj qab noj zoo xwb, cas nim no koj yuav niaj hnub hov riam hov txuas rau cov kaus maj kuas mus luaj teb xwb. Yus txo yus noj kees yus noj tas ces nim no ces yus muaj kev npam kev khaum ces noj teb yus los ua lawv qhev ces hov riam hov txuas rau lawv los luaj teb xwb lauj no ces ua ua ces Phas Nyas thiab huab tais lawv thiaj li tuag ces tshuav huab tais tus tub, huab tais tus tub na ces tab tom nrog huab tais mus ces lawv yeej ntes leej txiv mus ces yog tus tub ntawd tab tom muab nws ua kiag tus hloov kiag nws txiv ntag lauj. Ces nws thiaj li tau nrog nws txiv tias, Kuv txiv yuav mus ces cia nrog kuv txiv mus rau Moos Vas Xais lauj no ces nws thiaj lawv nws qab mus. Yog tias nws txiv lawm es nws ho nrog Mab Pov lawm ces tej zaum nws tsis tuag thiab los mas. Ces lawv hais os, ces Lis Teeb thiab huab tais tus tub ntawd nkawd thiaj li nyiag kev khiav rau pem hav zoov na, pem roob ces cov thab ham lawv thiaj li tau tuaj mus ntes tau, ntes tau pem hav zoov ces thaum ntawd ces cov thab ham ces lawv cia li muab ob yawg hlais pleev ntsev ntag no ho. Pleev ntsev ntag los ces mob mob ces tom qab no ces huab tais niag tub ntawd los tuag, Lis Teeb los tuag ces tom qab no ces los nyob nram Vias Cas ntawd ntag ces lawv Lis Teeb cov kwv tij ntawd ntag ces muaj ib tug me nyuam ntxhais kaj ces muaj 10 xyoo ntag los ces txawm hais tias, Niam txiv lauj, kuv mas txom nyem dhau heev lauj, lawv muab kuv cov nqaij hlais pleev ntsev mas mob heev lauj niam lauj, ua cas es koj los nkag es koj yog leej twg es koj hais li na? Txawm hais lub suab yog suab txiv neej ntag lauj. Txiv, kuv yog nej hlob Lis Teeb na. Kuv yog hlob Lis Teeb ntag. Mas thaum ub cov neeg khiav mus txog nram Hiam Hawj ces kuv xaj thab ham tua cov neeg tuag coob heev ntawd ces nom tswv thiaj li, Phab Nub Voos thiab lawv thiaj li, cov nom thiaj li muab kuv coj mus kaw rau pem Vaj Xais. Txom nyem heev ces huab tais tus tub wb thiaj li tau khiav los txog pem roob no ces lawv thiaj li muab wb hlais pleev ntsev, muab pleev ntsev las wb cov nqaij, kuv cov nqaij no mob heev lawm. Koj ua tub neb ua tub ua nyab mas txom nyem dhau lawm, tim kuv txoj kev siab phem thiaj muab kev npam lawv thiaj li muab kuv rau txim txom nyem heev na. Mas hais rau neb, tso kuv lub kauj plig na, kuv thiaj tau kev mus thawj thiab ua neeg. Yog kuv siab phem, yog thaum ntawd ces kuv tsis txhob xaj lawv tua cov neeg ntawd ces lawv tsis muab kuv coj los rau txim li nim no thiab ces ntshe kuv twb khiav lawm thiab. Vim yog hais tias xav tias ntshe Nyab Laj yuav hlub kuv thiab es kuv thiaj li ua tawv tawv thiaj li muab xaj cov neeg thab ham tua cov pej xeem ntawd thiaj tuag tas ces kuv muaj kev npam peb qho lauj, ces lawv muab kuv rau txim hnyav ces txawm nyob hauv nruab dab los txog hauv los lawv tseem muab kuv rau txim hais tias kuv xaj cov neeg tua neeg thiab ces rau txom nyem heev lauj no ces thiaj li tias cia tso kuv plig no ces tus me nyuam ntxhais mas nws los nkag rau tus me nyuam ntxhais ua lo lus hais li ntawd xwb ces thiaj li mam tias, o, yog li ces koj yog hlob Lis Teeb no ces peb mam muab koj tso plig lauj no ces thiaj li mam muab yawg tso plig ces thiaj li tag. Ho tus Toj Xeem Txos ntawd ces nws tsis muaj tub na. Thaum ntawd ces nws muaj ib tug ntxhais nyob pem xeev os, ces nws muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Maum Suav no. Ces nws txom txom nyem ces nws tus ntxhais ntawd ces peb tus yawg Vam Txoov no mas nws muaj ib tug tub thiab lub npe hu ua Txam no tab tom tiav hluas nraug ntag ua thab ham thiab ntag lauj. Ces txawm pom niag yawg Toj Xeem Txos ntawd tus ntxhais Maum Suav ntawd tham hluas nraug tab tom mus deev niag nplog nyob pem tom kev ces ob pom niag ntxhais thiab ib tug niag nplog tab tom mus sib tsoob pem tom hauv lub niag tsev ces nws mus pom ces ob niag tab tom sib tsoob liab qab plwb plooj ces nws tias, ua cas neb los sib tsoob ntawm koj? Kuv hais rau koj na, koj tseem hais ntau ces kuv muab koj tua na. Ces nkaus hlo rab phom ntawd ces tib phom tus yawg Vam Txoov ntawd tus tub hu ua Txam tuag kiag thiab ces, o, yawg quaj quaj ces tom qab no mas kuv nrog tus yawg Vam Txoov tham mas yawg mus nyiav qhov twg los yawg tib tug tub xwb thiab na ces ob niam txiv mas quaj yawg tus tub ntawd tshaj plaws tias tim niag niam Suav ntawd thiaj li tua nws tus tub. Ces nws yog txiv los ua ib tug nom thiab toj xeem thiab ces yeej hais tsis tau ces nws tus tub ces tuag tas dawb das do li ntag lauj. Ces tom qab no ces tus Toj Xeem Txos ntawd mus nyob Vias Cas lawm ntawd ces tuag lauj, laus laus lawm ces tuag ces lawv thiaj li tau muab coj mus xyab ntawm plag. Nws hais mas tsis paub lauj, cov ntsaum liab mas coob li coob mas tuaj peb txheej peb tis tuaj muab yawg noj lub pob ntseg ntsej muag mas muab hlawv tag nrho tib pliag, cov ntsaum mas rov qab tuaj noj yawg Toj Xeem Txos ntawd no na, mas ntshe noj teb noj chaw thiab ces ntshe cov niag ntsaum ntawd los ntshe tsis yog ntsaum neej, cov niag ntsaum dab ces ntshe ntsaum ua npog ces tuaj muab noj tau peb hmo ces lawv thiaj hais tias tsis tau, muab hlawv lauj. Ces niag ntxhais vauv ntawd ces thiaj li yuav nplog thiab lauj, thiaj li muab Toj Xeem Txos hlawv pov tseg tas ces thiaj li tag ces tom qab no tus niag ntxhais ntawd vwm vwm thiab lauj, tua neeg ntawd thiaj hais tias, ua cas koj twb tuag koj yuav los cog, kuv tsis txhaum tus txim dab tsi koj los muab kuv tua lawm mas kuv los cab koj mus hais plaub thiab lauj. Ua ces niag ntxhais ntawd thiaj li muab rab riam ntawd, niag maum Suav ntawd na, hu maum Suav ntawd ces niag ntxhais ntawd thiaj li ua ces, thov koj lauj, zam lub txim rau kuv rau qhov tias thaum ntawd ces kuv muab tsis paub ho muab koj tua ces thov koj txhob tua kuv lauj. Tsis tau na, Koj muab kuv tua tau nees nkaum peb caug tsis tau kev mus thawj thiab, kuv muab koj tua tso kuv mam mus thawj thiab li ntag. Ces ua ua ces nws chim chim ces nws cia li nyob nyob ces vwm vwm ces nws thiaj li muab rab riam tua tib nkaug nws hauv siab ces niam txiv los, cov me tub me nyuam los txog ces o, cas leej niam, thaum ntawd poj niam ntawd twb laus laus thiab na, twb muaj rau xya caum xyoo lawm thiab lauj. Ces ua ua ces niag poj niam ntawd cia li muab nws tua tuag ces thiaj plaub ntug thiaj li tag ces kuv thiaj li, hnub no kuv thiaj li tau muab yawg Looj Npliaj Yob thiab yawg Lis Foom Ciab Toom lawv txoj dab neeg hais txog lub neej puag thaum ub tuaj rau nej cov me phooj ywg, cov niam cov txiv, es nej ho mloog lawv txoj keeb kwm no rau nej sawv daws mloog na. Mas txoj no mas yog ntev ntev twb yog tau ob tiam na, mas cov tub cov ki los tej zaum nej hnov los tej zaum kuv cia hais qhov zoo na, kuv yeej tsis hais qhov zoo muaj tseeb los mas nej cov tub cov ki txawm los nej hnov los nej tsis txhob ntaus nqi zam txim thiab es kuv muab nej niam nej txiv nej pog nej yawg txoj dab neeg los mus hais xaus li no lawm xwb es kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab mas tej zaum nej niam nej txiv nej tej pog tej yawg nej cov me tub me xeeb leej xeeb ntxwv puag tom qab no nej tsis paub txog nej niam nej txiv nej pog nej yawg lub me neej puag thaum ub es kuv thiaj li muab nej niam nej pog nej yawg lub neej puag thaum ub twb yog ob tiam neeg no tuaj rau nej cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv nej sawv daws mloog ua kev lom zem xwb es kom nej mloog kuv txoj dab neeg no tag los kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab na. Cov me phooj ywg sawv daws es muaj los kuv mam ho hais lwm txoj tuaj rau nej mloog thiab ne, sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab nawb mog.